निकलने वाला है। अभी जा रहा हूँ वहाँ पे। प्यार दीजिएगा ये वीडियो में। पहले वीडियो तो इतना प्यार नहीं मिला है, ये वीडियो में प्यार जरूर दीजिए दोस्तों। और पूरा video Stand with the great living word of God. Etu Isor laga jia kotha ekta loi kena kobole pare. This is the time that God has made. Hello दोस्तों, अभी मैंने भी जाने वाला है वहाँ पे। चर्च का प्रोग्राम हो रहा है। आज लास्ट डेट हो गया, 3 दिन हो गया, आज मिला के आज ख़त्म होगा। तो चर्च प्रोग्राम में क्या क्या होगा वो दिखाने की कोशिश करूँगा। वो अभी हम निकल रहे हैं, अभी रात हो गया। अभी 5 बजे से शुरू है, 8 बजे को ख़त्म होगा। तो परसों दिन से शुरू है, अभी तो शुरू है, मंडे से शुरू, Monday, Tuesday, Wednesday, आज लास्ट हो गया। 11 तारीख से शुरू हुआ है। अभी हम निकल रहे हैं उधर में जाने के लिए। आपको दिखाने के लिए कोशिश करूँगा दोस्तों, और न्यू ब्लॉग में देखिएगा। और कैसा लगा है कमेंट में बोलिएगा दोस्तों, और लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। आप लोगों को दिखाने के लिए कोशिश करूँगा। और लाइक करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलना दोस्तों। लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा दोस्तों, और जितना सके शेयर भी कर दीजिए। और हम दिखाने के लिए कोशिश करूँगा वहाँ पे जाके। अभी हम निकल रहे हैं दोस्तों, देखिएगा वीडियो, पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा, स्किप मत करना दोस्तों। बहुत मेहनत लगता है वीडियो एक ठो बनाने के लिए। आप लोग का आशीर्वाद से आप यहाँ तक पहुँच रहा हूँ हम। Worthy of honor and majesty, Lord. प्रभु तिमीलाई चाहन्छु, तिम्रो दासहरू मेरो। Aji aman nam dia nishina apni khan laga gana khan, bhal gana khan ani kene aji Isor laga tate para message ani kene ama sob manu ke bi hunai kene. Praise Center laga director, nohole bi tai khan laga staff khan logote bi ami khan laga contact mangile pabo. Ami khan laga Pastor Roko yate thaka toh, tai logote bi ami khan laga contact mangile pabo. Ena hoi kena ami khan apni khan laga jaga te kuribole mon thakise koile bi, tate ahi kena jaga khan sai kena, etu pichete ami khan tate bi, ami khan etu nisna crusade toh organize kuribole kotha milabo. Koile toh ami khan ke contact kuribo paribo. Aro dusra toh, ami khan yate sa nisna, etu sound system khan, etu stage khan, etu lightings khan, etu sob saise koile toh, chutu ministry khan toh, takhan toh ministry dangor ase, ami khan toh takhan ke matibole naparibo, financially weak ase koina bhabi thakise koile bi, ami khan toh etu free para kuri ase, ami khan eku charge noloi, ami khan ahise koile toh khali ami khan ke accommodation aro fooding, ami khan laga team te 14, 15 jon ase, eneka dibo parise koile toh hoise. Etu para ene apni khan toh dangor, ami khan toh dangor ministry ase, etu para matibole capacity contact, ami khan ke contact kuribo pare through the organizer, ami khan laga yate laga organizer age te moi koa nisna. Aro yate kali ami khan laga ministry laga director para koa nisna, kunba chokra khan, chukri khan toh ami khan loi berabole bishi dikdar ase, toilet khan aro thaka lua te bishi problem hoi, etu para chukri khan ke ami khan noloi. Chokra khan jodi kunba ami khan laga ministry join kuribo pare ichha thakise koile, ami khan ke aro bi age te koa nisna tai khan laga through para ami khan ke contact kuribo paribo. Aro dusra toh ami khan Assam te yate osor te ase, Dimapur laga, Dimapur para like 40 kilometer la distance te ami khan para ekta ministry center ami khan laga ase. Tate ami khan para school khuli ase, this year ami khan start kuribole ase. To tate bi kunba dedicated family jodi thakise koile toh ami khan like etu Hindu area ase, etu para ami khan etu jaga te ami khan reach out kuribole nimite etu school la project toh kuri ase. Etu para children ministry minded kunba family thakise koile bi ami khan tate lagi ase. Etu karne bi ami age te koa nisna yate la organizer laga through para ami ke contact kuribo paribo. Compassion Ministry Kerala aru Kherloki Prayer Center, tai khan la church ministry prayer center ke bi thanks di ase. Eneka financially hoile bi support dia, etu khan ahi kena modot kuri di kena etu program tu success kuribole pari dia karne duita church khan ke bi thanks di ase. Aru especially ami la praise team khan ke bi thanks di ase. Bhal para pratna te thaki kena, fasting and prayer khan te thaki kena, ahi kena bhal para Isor laga gana khan kuri kena, ami khan ke lead kuri kena Isor laga presence ani dia Kherliki Prayer Center praise team khan ke bi thanks di ase. Isor he apni khan laga opor te aru ashirwad dibo. Aru bosti manu khan ke bi thanks janai dibole mon ase. Enaka program kura homoi te apni khan bi eku bon nakuri kena khushi pra enaka kuribole dia, rasta khan khuli dia nimite ami khan laga council chairman hoile bi aru ami khan bosti colony manu khan sob ke bi thanks di ase. Etu khuli dia ekla nohoi kena ahi kena service khan bi attend kuri kena Isor laga blessing tu lobo koi kena aha karne bi apni khan ke bi thanks di ase. Praise the Lord. Hallelujah. Stand with the great living word of God. Etu Isor laga jia kotha ekta loi kena kobole pare. This is the time that God has made. Etu homoi tu Isor pra banai dia laga ase. The word says we will rejoice. Bible te koise ami khan khushi pabo. And I thank God for this blessed time. Etu bhal homoi karne Isor ke thanks di ase. And I give thanks to the Lord for Local Ministry. Aru Baba Jehovah ke thanks di ase Local Ministry khan karne. Director Brother Anu Jacob. Director ami khan laga Anu Jacob. Yesterday it was tremendous time that the presence of God was hitting all this place. Isor laga uposthiti tu etu jaga ke bishi upor te ahi ja. Khushi paile se Isor tu. That the reason why the outpouring of the Holy Spirit is tremendously hitting, I mean, every each corner of Nagaland. Etu homoi tu kile pobitro atma tu Nagaland sob te kile atma tu ekdom dangor pra kam kuri ase. Hallelujah. And I thank God for all elders and respected ones. I really greet you all in the matchless name of our Lord and Savior Jesus Christ. Etu ami khan laga leaders khan ke bi Isor laga naam pra apni khan ke thanks di ase. I know that maybe the program schedule is not mentioned my name. Program tu hoise koile tu moi la naam nathakibo pare. But it doesn't matter. Hoile bi etu tu eku nai. We all are children of God. Ami khan sob manu Isor la bacha ase. It's a plan of God that I have to be here. Etu Isor laga icha ase moi yate thakibole. I'm not going to preach today. We have a main guest speaker today. Moi prochar na kuribo, aji tu ami khan main speaker bi ase. But I just want to take some few minutes today. Hoile bi moi etu olop homoi lobole mon ase aji. For what God spoke to me today, I mean, to speak to you. Isor moi ke kotha kuri dia apni khan ke kobole. Hallelujah. Hallelujah. By the grace of God, Isor laga anugraha para, God sent us here with my family together. We came over here around 2019. 2019 te Isor tu moi aru moi la parivar khan etu jaga te ani dise. God given particular vision about Nagaland. Isor tu moi ke ekdom alag ekta vision dia Nagaland karne. I always used to say, actually, basically I'm from Kerala. Moi tu hoise koile tu asol tu moi Kerala para ase. But my first home is Kerala, but my second home is Nagaland. Moi laga first ghor tu hoise koile tu Kerala ase, hoile bi second ghor tu hoise koile Nagaland. You may think, why brother is saying like that? Kile brother tu etu koa ase bhabi thakibo pare. Because my better half, she's from Uma. Uma. She's from Uma. Kile mane moi la Yeah, sure. My wife, she's from Uma. Moi la maiki tu hoise koile tu Uma para ase. Praise the Lord. Hallelujah. God blessed me in my life with a beautiful wife. She's from Nagaland. Isor tu hoise koile tu moi ke ekdom sundor maiki ekta dise, tai tu Nagaland para ase. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. The supernatural God is inside of us. Ekdom asurit kam kura laga takot apni khan laga bhitor te. He is not a dead God. He is not a dead God. Tai muria Isor nohoi. He is risen from the dead. Sob manu, sob manu. Shantalaralabashiantala. Come on, everyone. Thank you. Ahibi sob manu. Horiantalalababasi. Isor ami ke kotha kuribole mon ase. This is the time that the Lord want to share His heart with you tonight. Etu homoi te Isor tai laga mon tu ami khan logote bhag kuribole mon ase. Come on, open up your heart and look unto the Lord in this very evening time. Apni laga mon khuli kena Isor ke sabi, etu homoi te apni khan Isor laga takot apni laga jiban te. Come on, raise your voice and pray tonight. Ahibi apni laga awaz ulai kena pratna kuribi. Raise your voice and pray. Apni laga awaz ulai kena pratna kuribi. Let your voice be heard to heaven tonight. Apni laga awaz ke sorgot punchibole dibi. Let the doors of heaven be opened in this ground. Etu sorgot raja laga dorwaja tu khulibole dibi etu jaga. देखो दोस्तों, अभी How many of you say amen? 3 दिन हो गया यहाँ पे। देखो। Hallelujah. प्रार्थना कर रहा है।